Ladies and gentlemen, gang Sangha, my name is Wayne Fagulur, again from sandigura.org. Yang tengah nama jenawa, post creator permission, manager permission, Shima Darling, di post create sura, come on, quarry string, don't you video. You are addressed by my yabu lalu yang lota, na. Aku jenawa, login melota, chain, my sanji, เจ้าหน้าที่นี่เนี่ยอะคือจะต้องติงกันละลีลาให้ดูนี่เนี่ยมันมีไม่มีเจ้ามันมีหยกเบรที่ยาวนะเกิดอ่ะติงกันตากะลงลงได้เยอะแยะวะเนี่ยโอเคนะโหถ้าเกลุพามาชิมชิเวอวนไลน์ยูสเซอร์ล็อกอินเจ้ายาวอะไรเกิดเอเจ้าหน้ามาไวไฟกูไลน์มึงไม่เนี่ยไฟกูไลน์มึงไลน์มั้ยBIBERQRIA ครีเอทอะไรเนี่ยเอาဝင်လို့ရပါမယ်အဲ့တော့ post create မြင်းဆောင် post မြင်းဆောင် create ဆိုရင်ဒီစာမျက်နှာရောက်လာမယ်ကျွန်တော်ဒီစာမျက်နှာဒီလိုပေါ်ပြကြတာမဟုတ်ဘူးpost ခုဖန်တီးဖို့တော့လှလပပပေါ်ပြကြတယ်နော်အဲ post ဖန်တီးဖို့အတွက်သူတက်ပုံပါတယ် post တွေဖန်တီးရရှိရဒီတင်ကနာမှာတော့ကျွန်တော်တက်ပုံပါတယ် post ကိုမလွားဘူး category အမျိုးအစားနဲ့ဟုတ်တာရယ် post ရဲ့ category အမျိုးအစားရယ် title content ပေါ့အဲ့တုံးခုထည့်ပေးပေးနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာလာပြီးတော့ဒါပေါ post post ဝေးရမယ်ဝေးရမယ်ဆရာကြီး okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီစာမျက်နှာဆိုတော့ view တွေကမှာ back cam တွေက post where the heck are you post လောက်မဟုတ်ဘူးတဲ့ view တွေက oop ကျွန်တော်တကယ်မမှတ်မိတော့တင်ကန်းစာဆက်တယ်ပြတော့โอเคเราထည့်ရတော့ကြည့်လိုက်မယ်ကျွန်တော်ဘယ်ကိုညွှန်းထားရလဲဆိုတော့post control လိုက် create ကိုညွှန်းထားရဆိုတော့post control လိုက် create control post control လောက်သွားမယ်သွားတော့ကြတော့admin ထဲကမဟုတ်ဘဲねpost creator တွေက post control လောက်သွားရင်သူကကျွန်တော်တို့ create ဆိုရင်ဒီစာသားလေးပဲညွှန်းရတယ်ကျွန်တော်ဘယ်မှမညွှန်းရတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီမှာစပြီးညွှန်းတော့မယ်ကျွန်တော်က ဘာခဲ့နေရပြီးစကီးရန်ဒီဘက်ကန်တကယ်တော့ဘက်ကန်ထဲမှာမထားဘဲနဲ့ကျွန်တော်ဖရန့်အမှာထားလိုက်အဆင်ပြေဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ post အားလုံးအမျိုးမဆိုးဝင်ဖက်လို့ရအောင်အဲ့တော့မိတ်ဆွေအဆင်ပြေလို့စဉ်းစားလိုက်ပြပြချင်းစဉ်းစားတရားတစ်အတားလိုတဲ့ကိစ္စလေးเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်က ပြီးရင်ကျွန်တော်ကစေးလိုက်မယ်စေးပြီးတော့ဒီကနေကျွန်တော်နောက်တစ်ခေါက်ချက်ခေါ်ကြည့်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင် post creator လေးကိုကျွန်တော် session တစ်ခုထဲမှာ ပြောင်းထည့်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ content session session ပေါ့အဲ့တော့ C1DND content session အလွတ်ပြောတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့လုပ်ခဲ့တာဒီမှာရှိရင်မိသူတို့ရှေ့ပိုင်းကိုတခြားမလေ့လာခဲ့ဘူးဆိုရှေ့ပိုင်းကိုပြန်သွားလေနော် okay ဒီမှာပြီးတော့ကျွန်တော် ENDN CCTR1 session ကျွန်တော်တို့ရှေ့ F နဲ့ format ချမယ် reload လုပ်လိုက်ရင်ဒီလိုတွေ့ရလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ပြန်တာအကြီးကြီးတစ်ခုခုတက်နေတယ်ဘာအကြီးကြီးလဲဆိုတော့ကျွန်တော် internet မချိတ်ထားရပြန်လာ okay internet ကျွန်တော်ချိတ်လိုက်အောင်မယ် လွှင့်ထားပြီးချေရုံနေမယ်ကိုလာကစ်ကွန်နက်လောက်လိုက်ပြီတရားဝင်ကိုကျွန်တော်ရီဖရက်လောက်လိုက်မယ်ဒီလိုပုံစံပေါ်လာလိမ့်မယ်နော်ကစ်အမှမှာကျွန်တော်အခုနှစ် ဒီအရင်ကကွန်တိန်နာတစ်ခုတီးဆောင်မယ်သူ့မှာမှာကျွန်တော်ကောလံကိုမီဒီယမ်ဒီဗိုက်စ်မှာအိတ်ထားလိုက်မယ်ကောလံကိုမှာမီဒီယာဒီဗိုက်စ်မှာအိုအက်အက်အော့ဖ်ဆက်ကိုဒူးထားလိုက်မယ်ကဲနော်အော့ဖ်ဆက်ဒူးတဲ့ဘက်ကနှစ်ကောလံသားနေပြီးတော့အော့ဖ်ဆက်ထားပြီးစာမှာပေါ့နော်ပြီးတော့ကြတော့နှစ်ကောလံမြောက်သုံးကောလံမြောက်လို့ပြောမလားမသိဘူးပမာလို့ပြောရင်ကျွန်တော်လည်းမပြောတတ်တော့အော့ဖ်ဆက်ထား
နိုင်လေးချွတ်လာအောင်မယ်လပယ်လေးချွတ်လာအောင်မယ်โอเคပြီးရင်ကျွန်တော်ဗာ Why are you taking so long? Yeah, we don't create a post title. And now my general title B1 and Palamless or title B1 category lame. Category wale, John Diamond Halame. Category draw down list leap him, mana. Draw down list leap him, Miss Rogeno Piani, you win less or draw down list go on an initial dilemma. Selection mama single, John Thomas, Salama single, Thomas of Male. Why? Okay, good. Select go to all I may. Do I copy Gula, Rimala Tela, Pinjava, do sync selection? We have a little bit of like my library refresh low light. Along okay, wame. Mm-hmm. 1, 2, 3. No? Don't want to dream of getting good in a mail. I'm about to do it on Nate Chapime, Nate X equal to C A T E G O I category ID to be lamina. That Matibe Moro singing, Matibe, and on Lobia, you are in Missouri. No? Incredible, the other cool division of Salam Maluya and Nakusalam Malumia. Being John, not a cool, and not a cool tax area. Boa, however, John Kobi Kulame, Kobi Kubi Alma, not a lot Halame. Did you call John Salago Lama Mohu, tax area Lama Pedetra John, tax area for you, Kobi Togume, Pomajon, so on to eat it, the tax area. Incredible, Kobi Gulai, be my life is your peace, Lot Halabi. Am I phone control, rule 3, so we don't know the Bama party. Please, who I buy them material. Now, name Roger Ted Halaman, name X equal to PHV dwelling, name X equal to C1D and T content. Okay, Roger Bayabli, Tide category idea, content. Yeah, in Marchilla, no Luraga, Tide category idea. Sorry, tide content category idea. User ID name, select user ID is a refresh log with Chachilame, allow up and running chenid, okay, but a little job, but now primary loop yame, BIMBY primary. In the gong, general was some milona and Pamago, or chromatic summon, yeah, but then primary to wine up. Okay, get up, should I so can I sound yeah. ဒီချက်တော့သူကျွန်တော်โอเคပြီโอเคပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာလာပြတာမတည်တာတွေကျွန်တော်ရှိတယ်တိုင်တယ်လို့ပါတော့ကလောတော့ရခရီးလုပ်တယ်ဆိုတော့ရှိတယ်ရမလို့เนาะဒါပေမဲ့ဘာလို့ရှိဖို့လို့လဲကျွန်တော်ကက်တဂိုရီမျိုးစားပတ်တစ်ခုရှိလဲလို့လို့ရတယ်ဒါမှကြီးလိုက်ကျွန်တော်တို့ဒေတာဘေ့စ်မှာသွားကြည့်ရင်ကျွန်တော်တို့ကက်တဂိုရီတွေကဘာတွေ choice လုပ်လို့ရအောင်အဲ့မှာကက်တဂိုရီဖြစ်ရယ်လေเนา
chat ပြ ਆ ਵੇਮੇ post ကိုတစ်ချက်ကြည့်လိုက်ရင် user id လဲလိုတယ်အဲ့တော့ category id ရဲ့ user id ရဲ့ကျွန်တော်ဖန်တီးရမယ် slug ကတော့ခဏမှကျွန်တော်တို့ data input လုပ်တဲ့အခါမှာ dynamically ဖန်တီးရနေကျွန်တော်ပြရမယ်အဲ့တော့ user id ရဲ့ get id ပေါ့ incredible ကြိုက်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရပြီလဲဆိုတော့input ဖန်တီးလိုက်ဒီမှာအပေါ်မှာနော်IMPUT import import တော့ကဒီတစ်ခါကျွန်တော်တို့က category id ရဲ့သူ့ hidden လောက်ထားမယ်နော်
Name X equal to CADEGY. Category ID in Miami, Palace, user ID, Bona, USCI user underscore ID. As a job, user ID to OK Wabi. I'm at again, user ID of Malari, no Kanama Jojimi. User ID OK Wabi being Balom, Lejo, category ID OK Wai, Slugger Kanama Pandi. Hello, OK, not able to put up and you, man. My video cannot blend her hammer, no? Do that. Being not an import of do a jar, Nameo, do you or I go to Norwa, HIDD and Hedame, do John Neo, underscore token, so your DOK and token, security token, cross site, I upload in over IPAM, Arizona. Ninga token being value a jar, x equal to, you know, the high terramina, CSIS token fee. Yavina. Okay, another job, Balo Guru, the category ideally dynamically disabled. And a post controller, my general, Craig Lampi, a chamber, category about a car and lampy lamb. Hobbina, and a general category moral topu amavot, Magia category moral, so much shivida, category. Incredible. And your category moral, and it's nova, Tamu alone, Layume, Juvido, Dimarchal Lampime, Hobbina, Marchal Lampime, and a category morale are Tamu alone language, the Lele Google, you are use. App Tegama C E D E G U I category. Being John Water Malavido, dollar size C A D E G U I, yes, category X equal to, so we'll be able to be lamne C A D E G U I category A or Lampanipo, Horamana. A category, you know, Bacania post here, general hooty sounded a great help for my petter jar, compact, category at Naisi, I know, a reading lamb, a category so you pull with that. I mean, you dollar sign in a polo meow, single coke, and lambo. Incredible. Another general Machi Bama Piercy Machine and Alo Oak in the limitation being out. Incredible, we did it. Okay, the matter of my bala. Now, I look my bala, the road, and all the Marcella Gia. I look my bala, the road, sink a go, the pickle, Benalia bala, so tide a poma, the regard maro, import timer, header, nea. User ID value of blank blank manual. It looked fine. Value of the entire year. Penny a mile at the hour. Pay the cuckoo man, remember, pay the cuckoo barn. Egg on Benny Parallels or Shame. Ooh. Give me that shit. Value X equal to import hidden name user ID. ဒီနှစ်ခုကပါလာမယ်ကျွန်တော်အခုဟိုတင်ငန်းတာတင်တဲ့အာယုံများတယ်ကျွန်တော်ပြန်ရေးလိုက်မယ်အဲ့ဟန်ကြီးကြီးရဲ့ဟက်ဒါအနေ X equal to CSRS token CSRF token for each bare dollar sign CADEGY yes category a CADEGY category ပြီးကျွန်တော်က and for each ပြီးကျမှာ ကျွန်တော်ဒီထဲမှာ category ထဲမှာ looping ပတ်ပြီးထည့်ပြီးတော့မယ် option နေဦးနော် There we go. And the option, my general name, I got a papa. Dollar sign, CED, GI, category, my power language, new language. Value, I got a job. Value, I got a category, ID, well, and be my drop. Value, X equal to, the cover, ID, well, and be my category, there, my ID, you know, like, formula. And my category, dinner, may we, 8 minutes, assign a category, ID, in popular language. Now, general, refresh, low, I may, along, manage. App and running PHP edit, eject, JSON, blah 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 blah. The video will be on Sheila. You know, along okay, maybe, general, category, user, let you know, probably low, my general low, my user, let you lamp, we and budget, let you know, my user ID, Lou, Epamales, or Poma, Poma, my user ID, Lou, and not the FEMA. I will let the general call and power sound in my user ID, sound in my room, lamp, we will do.
ဲ့တော့ကျွန်တော်ယူဇာကိုလည်းလမ်းပြီးလမ်းဖတ်မယ် post ကနေပြီးတော့အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့က use ဆိုပြီးတော့ app ရဲ့မှာ user ကိုအသုံးပြုမယ်လို့ပြောလိုက်မယ်ပြီးမှအဲ့ user ရဲ့အားလုံးကိုအာလောလောဆယ်ကတော့ user ကို generate လုပ်မယ် and ဒီနည်းကိုကျွန်တော်မသုံးမနဲ့ဒီနည်းကိုမသုံးမနဲ့ဟို odd method ထဲကနေလွှာလွှာယူချလိုက်မယ်နောက်တနည်းတော့ကျွန်တော်စဉ်းစားကြည့်ရအောင်နော်ဒီကနေပဲယူလိုက်ပါမယ် authentication ရတယ်ပြီးတော့လေနော်authentication ကယူမယ်ဆိုရင် current user ကိုယူရင် authentication ကယူရပါလေเนาะတို့ဒီ user ကနေယူရင်ကျွန်တော် current user ရဲ့ ID ကိုကျွန်တော်ဖမ်းလို့မရအောင်အဲ့တော့ authentication ကယူမယ်ဆိုရင်illuminate ထဲကမှာ suppoort suppoort support ထဲကမှာမေးပြန်ပြီးကျွန်တော်အဲ့ထဲမှာ faxat faxat ထဲကမှာ audioauth เนาะအဲ့မှာ auth မှာ current user ကိုယူမယ်ဆိုရင် $usr user x equal to audhauth ရဲ့auth ထဲကမှာ usc က user ကိုလမ်းယူမယ်အဲ့ထဲမှာကျွန်တော်ကအဲ့ဒီ user ကိုလမ်းပေးလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီနော် user ကိုလမ်းပေးတယ် dollar sign ၆ရမယ် user ကိုလမ်းပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒါ user တယောက်ပဲရှိရမယ်အဲ့ user ကဒါ array နဲ့လာမှာလေသူတွေကမှာကျွန်တော်ကဘာကိုလိုချင်တာလဲအဲ့ user ရဲ့ id ကိုလိုချင်တယ်ဆိုတော့ dollar sign usc က user ရဲ့မှာဘာကိုပေးလိုက်အောင်လဲမလဲ id ကိုပေးလိုက်အောင်လဲuser ရဲ့မှာ id ကိုပေးလိုက်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော် refresh လုပ်ကြည့်လိုက်ရင်လောလောဆယ်ဘာမှမထူးခြားလို့မိတ်ဆွေတို့ဖြစ်နေလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ right click ထောက်ပြီးတော့ view page source ကိုကြည့်ကြည့်ရင်ဒီမှာ hidden fee အနေနဲ့ security token လည်းရပြီ user id ကလည်း2ဖြစ်နေပြီဘာကြောင့်လဲကျွန်တော်ဒီမှာ login လုပ်ထားတာ viber cooler အနေနဲ့လုပ်ထားတာ viber cooler က user id မှာမိတ်ဆွေတို့ကြည့်လိုက်ရင်2ကို2ဖြစ်နေအောင်တွေ့ရလိမ့်မယ်ဒီမှာနော် okay good ပြီးရင်ကျွန်တော်ဘာကြည့်လို့ရရလဲuser id လေးရပြီဒီမှာ generate လုပ်တဲ့ value ကိုကြည့်လိုက်အမှာ category ရဲ့ id လေးရဲ့ generate လုပ်တာဖြစ်နေပြီနော် okay အားလုံး okay ရဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်တင်ကန်းလာမှာ account လေးကိုတကယ်ဒါ post ရဲ့ view ကိုဖန်တီးတာပေါ့ view လုံးဖန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ထည့်ချင်တာထည့်ပြီး submit လုပ်လိုက်ရင် post တွေပဲရောက်အောင်လုပ်တာကိုတွားလုပ်မယ်ဒီတင်ကန်းတော့ဒီလောက်ပါပဲကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် wifi cooler ပါ 72 cooler.org